E famia ta e promé espasio edukashonal pa hende. E ta e ambiente iremplasabel pa e kuido, protekshon, sobrebibensia, sosialisashon, edukashon di balornan ku e meta pa produsí komportashon saludabel di tur su miembronan. E Ensiklopedia di Salú i Edukashon di e Famia ta konsistí di kuater tomo ku ta wòrdu elaborá dor di spesialistanan prestigioso pa trata e nesesidatnan di e famia moderno. Un obra esensial pa prevení enfermedat i produsí hogarnan felis. Den un lenguahe fásil pa komprondé, e ensiklopedia ta ofresé estudionan profundo tokante e salú integral di kada miembro di e famia, e kuido di e mama promé, durante i despues di embaraso, e preparashon pa e parto, e kuido di e beibi i durante di su promé añanan di bida, inkluyendo e ambiente, e nutrishon, desaroyo físiko i problema sikológiko, e salú seksual di kada integrante di e hogar, desórden seksual di e hòmber i e muhé, solushon pa konfliktonan matrimonial. E obra ta kontené informashon di mas ku kuatershen enfermedat i nan tratamentu natural médiko o di sirugia, inkluyendo konsehonan práktiko pa alkansá e bienestar físiko i emoshonal ku ta aportá na un bon ambiente familiar i relashonnan optimal paden i pafó di e hogar. E ensiklopedia ta presentá grafiknan, blachi di informashon, ilustrashon i tabèlnan komparativo ku ta hasi e lesamentu i komprenshon di e diferente kapítulonan mas fásil i agradabel. Salú i edukashon pa e famia lo yuda bo konosé bo sernan kerí mihó i prepará nan pa e futuro di un forma sano i konstruktivo. Kalidat di bida ta nifiká disfrutá di salú, edukashon i amor den famia. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. E prioridat di e luna aki ta siña nos kon pa manehá nos emoshonnan den tempu di krísis, kon pa prepará pa e próksimo krísis mundial i hopi kosnan mas. Skucha nos tur djadumingu mitad di kuater na Radio Delta i riba nos Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Malu atrobe, kiko mi por ta hasiendo robes? Señor, dikon kada bia bo no a primintí di duna mi bon salú? Mi no ke hasi nada. Bida ta sin sentido. Si mi ta un kristian, dikon mi ta sinti mi asina aki? Kon Señor lo usa mi den e estado aki? Si bo tin kualke lucha i bo ke sa kiko Beibel ta bisa di esaki, mi ke invitá bo pa pasa tuma bo prioridat di e luna aki. I tambe no lubidá na vòlg nos tur djadumingu via Radio Delta i tambe pa bishitá nos página di Facebook. Prioridat, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. E prioridat di e luna aki ta siña nos kon pa manehá nos emoshonnan den tempu di krísis, kon pa prepará pa e próksimo krísis mundial i hopi kosnan mas. Skucha nos tur djadumingu mitar di kuater na Radio Delta i riba nos Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Un feliz atardi nos radio oyentenan y nos oyentenan cu ta escuchando nos live via di nos Facebook page Prioridad Radio Speransa Kòrsou, Radio Delta y diferente otro plataforma cu bo ta sintonisando nos via di dje. Ami Renisca Motul realmente ta un goso, ta un placer pa mi ta hunto cu bo den esun rat di ora aki dialogando encuanto di e topico sumamente interesante di bo revista Prioridad. Abo cu ta scucha nos pa prome bia y bo ta puntra bo mes kico e revista aki ta encera, mi tin cu bisa bo oyente e programa Prioridad ta trata e topiconan di e revista Prioridad cu cada luna tin un topico diferente. E ta wordo distribui pa Iglesia Adventista y e tin mas. No, i e ta wòrdu tradusí den sinku diferente idioma i mas ku 400.000 di e revista aki ta wòrdu distribuí mundialmente. Pues oyente, p'esei mi ke rekomendá bo buska bo revista Prioridat. Den e luna anterior nos a para ketu ampliamente en cuanto di diferente tópiconan. Si bo mira, nos a papia di depreshon, kiko Bijbel ta bisa djesei, nos a para ketu den e tópico di matrimonio, aseptá mi manera mi ta, nos a para ketu riba m'a pèrdè trabou, kiko awor, kiko Bijbel ta bisa djesei. Ke men nos a para ketu riba aspekto salú mental den e luna di yüni. Den luna di mei nos a para kete riba nos adolesentenan. Mi tin un yu adolesente. Kiko hasi awor? Ta kòrda e tópikonan ei? Pues oyente, den e luna di yülei no ta diferente. Den e den e luna di yülei nos a para ketu laga nos prepará pa e próksimo krísis mundial. Si bo ta kòrda e tópiko nos a tin siman pasá, uhum, siman pasá pa priba esaki. I awe oyente nos tin un otro tópiko sumamente interesante, manera mi a bin ta menshoná bo, kada dia, kada siman di nobo nos tin tópiko di e revista. Awe nos ta para ketu na página seis di e revista, kual ta Tempu di Oportunidatnan. Esaki e ta intitulá Kon pa mi por disfrutá òf kon pa mi por hasi mehor probecho di oportunidatnan ku ta presentá? Awe sa para ke ta riba esaki oyente, pasobra ya manera nos ta menshoná, e revista Prioridat tin tópikonan ku ta yuda bo superá opstákulonan personal, e ta yuda bo den e área religioso, e ta yuda bo den bo konosementu general, ke men den tur área e revista aki ta ideal pa bo tene. Pues oyente, manera pa tene tópiko djawe, kon pa mi por probechá e mehor oportunidatnan ku ta presentá den mi bida? Kon pa mi por tin e tempu pa esaki? Kon pa mi por rekonosé esaki? Pasobra oyente, tin par di persona no, nan ta risibí oportunidatnan, nan no sa mes. Ta ora ku tempu pasa, nan kòrda bèk, nan ta bisa, Hòmber, si mi tabata sa lo mas e usa djesaki. Sin embargo, tempu a pasa kaba. Uhum, el a bai. Anto awor, awor ku bo ta na tempu, kon pa mi por rekonosé oportunidatnan? Kon pa mi por tin mehor probecho? Esaki ta nos tópiko djawe. Pues oyente, nos ta duna bo espasio manera kada siman di nobo nos ta hasi pa bo por like, share e video aki. Abo ku ta skuchando nos ria di Radio Delta, Yama un amigu, yama un amiga. Bo por komuniká ku nos tambe na tres bia ocho sero dos sero sero i alabes bo por komentá ku nos tambe riba nos página di Facebook page Prioridat. Laga nos sa ku bo t'ei. Ha? Anto nos lo dialogá ku otro pasobra ya, ta huntu nos ta hasi e programa aki. Pues oyente, mi ta bai, un djis mi ta bèk miéntras bo ta share. E prioridat di e luna aki ta siña nos kon pa manehá nos emoshonnan den tempu di krísis, kon pa prepará pa e próksimo krísis mundial i hopi kosnan mas. Skucha nos tur djadumingu mitar i kuater na Radio Delta i riba nos Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. E famia ta e promé espasio edukashonal pa hende. E ta e ambiente iremplasabel pa e kuido, protekshon, sobrebibensia, sosialisashon, edukashon di balornan ku e meta pa produsí komportashon saludabel di tur su miembronan. E Ensiklopedia di Salú i Edukashon di e Famia ta konsistí di kuater tomo ku ta wòrdu elaborá dor di spesialistanan prestigioso pa trata e nesesidatnan di e famia moderno. Un obra esensial pa prevení enfermedat i produsí hogarnan felis. Den un lenguahe fásil pa komprendé, e ensiklopedia ta ofresé estudionan profundo tokante e salú integral di kada miembro di e famia, e kuido di e mama promé, durante i despues di embaraso, e preparashon pa e parto, e kuido di e beibi i durante di su promé añanan di bida, inkluyendo e ambiente, e nutrishon, desaroyo físiko i problema sikológiko, e salú seksual di kada integrante di e hogar, desórden seksual di e hòmber i e muhé. Solushon pa konfliktonan matrimonial. E obra ta kontené informashon di mas ku kuatershen enfermedat i nan tratamentu natural médiko o di sirugia, inkluyendo konsehonan práktiko pa alkansá e bienestar físiko i emoshonal ku ta aportá na un bon ambiente familiar i relashonnan optimal paden i pafó di e hogar. E ensiklopedia ta presentá grafiknan, blachi di informashon, ilustrashon i tabèlnan komparativo ku ta hasi e lesamentu i komprenshon di e diferente kapítulonan mas fásil i agradabel. Salú i edukashon pa e famia lo yuda bo konosé bo sernan kerí mihó i prepará nan pa e futuro di un forma sano i konstruktivo. Kalidat di bida ta nifiká disfrutá di salú, edukashon i amor den famia. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. E prioridat di e luna aki ta siña nos kon pa manehá nos emoshonnan den tempu di krísis, kon pa prepará pa e próksimo krísis mundial i hopi kosnan mas. Skucha nos tur djadumingu mitar i kuater na Radio Delta i riba nos Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Ok, nos stay back huntu ku bo, bo a like, bo a share, ah, kòrda laga nos sa ku bo t'ei oyente, manda bo saludonan pa nos i mientras tanto nos ta warda bo subi oyente pa esnan ku ta wak nos riba nos Facebook page live, mi ke kuminsá manda mi saludo tambe pa Pale ku ta laga nos sa ku e t'ei e ta klabá, Madeline Sambo, Mila ku ta laga nos sa ku e ta on on ha Mila feliz tardi famia Henriette tambe ta laga nos sa ku e tin un saludo tambe pa Jeritza Diomali Melrose Cornelia i tambe pa Miregia Hans ku kada siman di nobo e ta laga nos sa ku e tin i mi tin ku manda mi saludo tambe. Pa mi tata stimá ku ta skucha nos tur siman di nobo i kon mi por lubidá mi mama no? Redonis tambe, Gershwin Mutuel, Tonchi, Tanchi Migia. Asina mi por saludá boso kada un awe tardi. Un miyon di danki pa boso sintonia huntu ku nos. I tambe mi tin ku manda mi saludo pa Curial. Felis tardi Curial. Pues oyente, danki, danki, danki un miyon pa boso sintonia awe tardi huntu ku nos. I nos ta banda nos tópiko djawe tardi, sí. Manera nos a menshoná promé ku nos a bai den nos break, e tópiko di awe tardi ta Tempu di oportunidatnan. E artíkulo aki ta skibí pa Alejandro Medina Villarreal, e ta e direktor di e revista Enfoke. I e tambe a studia e tópikonan aki profundo, oyente. Pues, ya ku bo tin bo revista abo ku tenei, kue na página seis. I mesora mi ke introdusí awe tardi mi invitado ku tin huntu ku nos. Bo a tendele un par di siman pasá huntu ku nos kaminda nos a trata otro tópiko di e revista Prioridat enkuanto di E pa nos a papia over di e parti si m'a perde trabou kiko hasa wo? Ah bo ta kòrda e persona aki ku tabata huntu ku nos yawe e ta ei huntu ku nos papiando riba e aspekto awor kon pa mi por hasi mehor probecho di oportunidatnan den nos bida. I mi ke introdusí Wendell Hoy. Wendell felis atardi danki pa ta huntu ku nos un bes mas den e programa di Prioridat. Danki Reniska pa tin mi awe trobe un bia mas den studio akinan pa nos por papia di un topiko atrobe interesante manera bo a bisa kaba tokante di oportunidat i nos a spera ku loke nos por papia awe no solamente nos pero esnan ku skucha tambe por a siña mas tantu tambe di loke nan a tende i ku nan por ta prepara pa e retonan ku bida tin pa nan. Yes, asina i mande mi a gusta e palabra ku bo a bisa Wendell, e parti di. E retonan ku bida tin pa nan pasobra eigenlijk oportunidatnan ta bin ku diferente retonan. Asina mes. Anto den e intro di e revista Alejandro Medina ta kuminsá nèt ku esaki, kaminda ta bisa algun aña pasá el a bishitá Saint Emilion ku ta un poblashon chikitu ku ta keda serka banda di Burdeos na Fransia. Anto e ta bisa den e tempu di antiguadat E romanonan tabata planta kunukunan di wendruif i nan a hasi e zona bira un region próspero. Anto mas despues, Surinam a desaroyá e produkshon di e kunuku di wendruif. Anto awendia, bo por mira einan iglesianan ku estilo romano fasinante i por respirá e aire e aire ekstraordinario ku tin akinan. Anto mi ta gusta kon el a kompar'é Leandro, bo ta mira henter e artíkulo ku Proverbio 24 versíkulo 30 te 34, pasobra e ta menshoná bo kon den e époka aya un hende a kuminsá ku e idea aki, anto kon despues el a sigui wòrdu desaroyá ku awe e ta un atrakshon bisa turístiko ku hende ta gusta e ambiente, anto bo ta mira. Kon un e tempu hende a, dus den e tempu te ku awor, hende a sigui hasi probecho di e oportunidatnan ku a keda presentá. Dus e no a muri. Sí, dus e manera bo bisa e bèrdat e artíkulo ta kuminsá ku e parti einan di historia di e siudat ei na Fransia kaminda nan a bin ta desaroyá e kunukunan di wendruif. E kunukunan di wendruif anto esei pa ku tempu a dus esei nos ta bai wak mas tambe den e artíkulo dus kon e ta e ta referí tambe na un hóben kaminda proverbio ta menshoná ku tambe ta tin kunuku di wendruif anto Ku e ta kompará e kunuku di wendruif aki komo un oportunidat. Dus na Fransia nos ta mira ku e oportunidat ei awe a bira un un atrakshon turístiko, pero den e Beibel mes tambe tin un hóben ku nos ta bai papia mas e rato di dje, ku tambe ta tin un kunuku di wendruif ku no a hasi bon uso di e oportunidat ei. Anto for di e parti ei di Proverbio e ta bai siña nos algun lèsnan tokante di oportunidat. E ta berdad pasobra si nos mira kinan e ta bisa bo net den e e e stuk ta bisa bo ta nesesario pa probecha oportunidadnan relaciona ku e hoben ku Wendel a bisa pasobra e ta bisa e hoben tabata tin e kunuku pero Kiko e por a hasi ku e kunuku, Wendel? Dus anto e ta menshona, e ta, e ta, e ta ègt relatá e kunuku ku oportunidatnan den bida ku hende por tin. Dus e ta bisa hopi hende tin masha poko oportunidat den bida, pero e hóben aki por a konsiderá su mes bendishoná pasobra ora ku un hende tin kunuku ta oportunidatnan inmensamente grandi. Pero e punto mas esensial ku e ta bisa den e prioridat, Kon pa bo hasi e mehor probecho? Pasobra, e ta bisa, e problema ta ku e no sa kiko hasi ku e oportunidat tremendo ku tin su dilanti. Anto, e ta sigui duna ehèmpel, Ke tal di bo? Yes, ke tal di nos? Bo tambe ta un kunuku di wendruif? ku por ta bo skol, bo famia, bo salú, bo kas, bo trabou. Anto realmente nos tur tin oportunidatnan grandi na nos alkanse pa nos por desaroyá proyektonan importante, pero e punto ta, Wendel, e inteligensia kiko hasi kuné. Bo sa kuantu hende tin talento, Wendel, kapasidatnan, ounke no ta mara na kapasidatnan, Pero nan tin e kapasidat pero nan no sa kiko hasi kuné anto kawon nan ta bira grandi e Wendel anto keda kòrda i konta kiko tur nan por a hasi pero no a hasi uso di nan. Asina mes. Sí, dus n'e promé kos den e lès mi ta kere esei e ke siña nos tambe ta bisa tempu di oportunidat anto loke bo a lesa awor ei Rinenska E ta bisa ku nan ta nesesario probechá di e oportunidatnan. Un di e promé kosnan ku nos mester yega na komprondé ta ku oportunidat t'ei semper rondó di nos. Dus semper tin oportunidat rondó di nos. Esei ta un di e promé kosnan ku nos mester komprondé. Dus atrobe den e parti di Proverbio e ta bolbe mustra nos atrobe ku e hóben tabata tin un oportunidat. Pero e oportunidat a bai pèrdí. Dus e no hasi uso di dje. E oportunidat tabata su kunuku di wendruif ku e tabata tin. Dus, den e lès akinan tambe, den e parti akinan tambe ta bisa bo nos tur tin oportunidat manera nos skol, nos trabou, nos kas, pero banda di esei e tin mas òf laga mi pone así, tin hopi oportunidatnan mas rondó di nos ku nos no ta mira, ku no solamente ta nos skol òf nos trabou òf e e detayenan ei, pero konstantemente oportunidat ta keda drei rondó di nos, bai bin i esei ta e bon di e parti aki ku e ta bai mustra nos ku ta e aktitut ku nos mester tin pa ku bida lo bai determiná kon nos lo por hasi uso di e oportunidatnan ku tin rondó di nos ei. Pues atrobe e parti di proverbio atrobe ku nos a bai trata awe, ta bon si nos menshoná e parti, e bon ta pará den e revista si, ta Proverbionan binti kuater, 30 te ku 34, dus e ta mustra nos ku e hóben tin e kunuku di wendruif, ku ta su oportunidat, ku ta mustra nos den bida ku nos tin un oportunidat. Nos sabi awor ku nos ta den un tempu kaminda hopi hende a pèrdè trabou, nos sabi dus hendenan por konsiderá ku ta e oportunidat ku nan tabata tin nan a pèrdè, pero no opstante di esei ta keda oportunidat rondó di e hende. E detaye ta ku ki wowo mi ta mir'é, ki bista mi tin, ki aktitut mi tin na e momentunan ei di bida ku mi ta ku mi ta enfrentando e momentu ei. Anto pa nos por komprendé atrobe oportunidat ei tur kaminda, tur momentu, tur ora, pero kon pa nos hañ'é esei nos a bai siña den e parti final. Aperto Wendel, bo sa promé ku nos pa kon nos por hañ'é li ta bon pa nos reenfatisá bèk eigenlijk kiko ta oportunidatnan Wendel. Dus ora ku un hende Kon e por rekonosé e kos aki? Dus, kiko eigenlijk nos ta konsiderá komo oportunidat? Pasobra bo mester por mir'é ku ta un oportunidat pa bo hasi uso di dje. Ok. Bo a bisa, bo a bisa un palabra bon. Bo mester por mir'é. Dus, bo a menshoná wowo kaba. Na momento ku bo wowo habri mainta, Bo a habri den un oportunidat. Si bo wowo no a habri mainta ta nifiká ku bida kaba, niun oportunidat mas. Dus un persona ku lanta mainta ta pasobra el a haña e bendishon di oportunidat ku nos ta yama bida. El a lanta. Esei ta e promé oportunidat ku e tin. Anto ku e 24 ora ku e tin ei, di kual ocho ta drumi, ku ta sobra mas o ménos dieseis, E dieseis oranan ei ku e tin na oportunidat di e dia ei, kiko e ta bai hasi ku nan? Oke, dus kiko e ta bai hasi ku eseinan? Dus kiko ta oportunidat? Basikamente oportunidat ta bida. Dus esun ku ta na bida ta bibando den oportunidat. Anto na momento ku bo wou habri, bo tin dieseis ora disponibel, dieseis ora na bo disposishon pa bo pone e oportunidat ei den práktika, pa bo pone e oportunidat ei move, pa bo hasi algu kuné tangibel ku bo por saka probecho for di dje. E ta bèrdat. E ta bèrdat pasobra hende no ta balorá e parti ku Wendel a kaba di menshoná aki. E ora ku bo ta lanta mihinda ta ku bo ta gradisi, bo mester ta gradisido na e oportunidat di bai traha. Na e oportunidat ku bo tin salú, na e oportunidat ku bo tin rosea ku bo por pensa, bo por bo por desaroyá kreatividat. Anto den e revista e ta papia dje esaki ku bo, pasobra e ta kue e siguiente parti ku e ta menshoná, e ta importante pa bo tin un aktitut gradesido, pa bo tin un aktitut optimista. Dus ora ku bo ta Manera ku Wendel a menshoná, ora ku bo ta rekonosé e oportunidatnan aki, bo ta gradesido na dje, bo no por tin un aktitut malu. Pasobra e ta menshoná un aktitut malu, deskuido i ser slons ta krea problema kaminda tin oportunidat. I e ta duna ehèmpel, bèrdat, na e versíkulo 31 na Proverbio kapítulo 24, kaminda e ta bisa, E hòfi tabata sofoká den sumpiña. Anto sa bo na Saint Emilion, E pueblo franses na kua e tabata referí na dje, dus e eskritor tabata referí na dje na prinsipio, el a keda asombrá di mira e kuido korekto ku nan tin henter e proseso di produkshon di e wendrùif. Dus e limpiesa i òrdu di e kunuku ta mustra ku e trahadónan ta hasiendo un bon trabou i ta duna bon atenshon na e kunuku. Dus akinan bo ta mira atrobe pa e trahadónan por a mantené e kunuku, nan mester tabata tin un aktitut positivo. Pasobra si bo tin un aktitut negativo, Wendell, kon bo ta hasi probecho di kua oportunidat? Bo no ta ni mir'é, eigenlijk. Sí, dus bèrdat i nan atrobe kaminda ta bisa bo ku e tereno tabata yen di sumpiña, na versíkulo 31 den Beibel ta bisa, i mira, mi tabata, i tabatin kadushi ta krese tur kaminda, e superfisie tabata yen yen di bringamosa i su transhi a keda bashá abou. Dus e ta mustra nos akinan ku tabata tin deskuido akinan. Oke, deskuido ta nifiká negligensha. Si nos bai bèk loke nos a menshoná awor di ku oportunidat ta bida, Fe ora bo wowo habri meinta ta oportunidat. Si bo wowo habri meinta i bo pasa dieseis ora di bo bida neglishando, sin hasi e kosnan ku bo mester hasi, dus bo ta deskuidando bo bida, kiko nos por papia di oportunidat? Dus, unda e oportunidat ta? Si nos si nos ke pensa ku oportunidat ta un kos ku mester bin bati na mi porta òf mi mester kana yega, anto mi ta pasa dieseis ora di henter un dia sin hasi nada. Dus ta mi oportunidat mi ta bentando afó asina ei. Dus Proverbionan diesnuebe dieseis, den Proverbionan diesnuebe dieseis e ta bisa, Esun ku warda e mandamentu ta warda su alma, ma esun ku deskuidá su kamindanan lo muri. Kaminda di deskuido ta mata hende. Dus esun ku ta deskuidá bida kada dia e oranan di su dia, e oranan di su bida, ta kabando ku tur oportunidat, pasobra oportunidat t'ei kaba. Dus un kos ku ta bai kana yega e ta, un kos ku mañan e ta yega òf si bo tin suerte e ta bai e ta bai tuma, pero e ta e tei kaba. Despues ora bo habri bo wowo mehinta bo a habri bo wowo den loke nos ta yama oportunidat pasobra oportunidat ta bida. Anto loke bo ta bai hasi ku e dieseis oranan ei ta determiná kon bo ta bai sali padilanti realmente. Anto si bo no hasi nada kuné, bo no por papia di oportunidat. Anto e hóbennan aki, e ta bisa bo su kunuku a krese ku yerba, ku kadushi, ku kiko, pasobra el a deskuidá. Pasobra si el a lanta tur dia, limpia su tereno tiki tiki tur dia, e lo no a haña nunka kaminda ta bai haña ku tur e sumpiña, ku tur e sena, ku ta e problemanan ku ta bini despues, ta e debenan ku ta bini despues, ta e resibu ku ta bini despues, ta tur e kosnan ku ta bini despues. Pues, si el a hasi su trabou komo debe ser, lo e no a hañ'é ku tur e sena. Anto esaki nan ta kosnan ku nos ta siña den bida, mientras nos ta bai den bida, bo ta bai siña nan, bo ta bai ripará. Bo ta pensa tin bia ta dikon kiko ta pasa ku mi? Otro ta pensa mala suerte nan tin. Tin ta bisa ta brua nan hasi pa mi. Tin un kantidat di kos ku nan ta pensa ku hende por hasi pa nan òf mi por traha, mi tin trabou, un kantidat di kos. Mientras tantu e dieseis ora ei, si bo no hasi nada kuné, si bo no planifik'é, bo ta bai haña bo despues ku sumpiña, ku kadushi, ku tur esei ku ta krese den bo Riba bo tereno ku ta e problemanan ku ta bini bek e ora ei. E ta bèrdat loke ku bo ta bisando, Wendel, pasobra ora ku nos wak bon, bo ta tuma asina tantu tempu pa bo por logra un meta. E oportunidat t'ei i bo ta hasi uso, laga nos ban pone den e aspekto Wendel, bo a hasi bo bèst pa bo por yega kaminda bo mester yega. Pero ora ku bo para ketu riba lokual ku bo ta menshoná aki lo i riba lokual ku e revista ta menshoná, e importansha ta kon bo ta mantené kaminda bo ta. Manera tin hende, manera nos hopi di nos hóbennan ta studia. pa kaba skol. Bo ta mira kuantu esfuerso hasi pa logra e diploma. Pero ora ku yega ku bo a logra e diploma ku bo tabata deseá, kiko bo ta hasi kuné? Kon bo ta mantené? Òf bo a yega na ekis posishon, kon bo ta mantené e trabou ku bo ta den? Ku bo a logra yega na bo kas, bo a traha asina duru pa yega na bo kas, pero bo ta mantené bo kas? Bo a logra pega bo outo, bo ta mantené bo outo? Anto si bo mira bon, ta esaki ta e ehèmpel dje kunuku di wendruif. Pasobra si bo ta mantené e hòfi, kon por ta ku tin tur e zumpiña ku tur e kosnan ei ta krese si bo ta mantené optimal? Asina mes. Asina mes. I e ta menshoné tambe den e. Den e artíkulo e ta bisa alkansá bo meta ta esensial den bida. Juist. Pero despues kiko ta sigui? Importante ta no solamente pa bo yega na e top, pero pa bo mantené bo mes tambe den e top. Dus manera bo menshoná ei ta bèrdat. Dus no solamente mi mester logra mi kas, pero mi mester logra mantené mi kas tambe. Dus no mester solamente mi mester logra haña un trabou, pero mi mester por logra mantené mi trabou tambe. No solamente mi mester logra kumpra un outo, pero mi mester mantené. Dus tur kos den bida bo ta bay ripará ku ta mantenshon ta e kos ku ta sigui den bida pa e bida tin sentido. Anto tur esei atrobe ta parti di e oportunidatnan ta. Anto tur dia ku bo lanta atrobe di nobo, eigenlijk bo por konsiderá bida un mantenshon diario, ok. Si bo ta hasi bo devoshonal meinta bo ta mantené bo bida spiritual na nivel. Si bo ta lesa un buki bo ta mantené bo bo nivel intelektual na haltu. Si bo ta si bo ta trata hende bon bo ta mantené bo nivel sosial na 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 riba un peil na haltu. Ok, dus bida basikamente atrobe bo por konsiderá atrobe tambe ku ta un mantenshon e ta. Ok, dus ke ta bai bo tin ku keda invertí den tur e aspektonan, den tur e áreanan di bida pa bo mantené nan na un nivel haltu. Bo tin ku upgrade Bo tin bo ku mes. upgrade, asina mes, bo tin ku upgrade bo mes den tur e áreanan ei di bida. Dus un ta asina ku oportunidat ta un kos ku atrobe si nos bai wak e bon, ta un kos ku mi tin ku sinta wak riba dje òf mi tin ku, dus oportunidat ei tur dia. Ora mi hasi orashon, por ehèmpel, pa un trabou, Ora mi hasi orashon pa un trabou, no ta nifiká ku mi tin ku bai sinta awor pa mi warda. Des mi tin ku kuminsá prepará mi mes tambe. Oke, pasobra e preparashon ta importante. Si mi ta hasi orashon pa un trabou, pero mi mester a kuminsá prepará mi mes pa mi lanta trempan tur dia. Oke, mi mester kuminsá prepará mi mes pa mi ta mi mester kuminsá prepará mi mes mentalmente pa mi sa ku mi tin ku yega mi trabou trempan. Mi tin ku traha duru, mi tin ku duna mas tin bia ku e ocho ora ei mes na mi trabou. Mi tin ku upgrade mi mes, mi konosementu. Tin bia, tin bia, hopi bia nos ta pèrdè trabou den sierto áreanan i nos ta mira ku nos mester kambia bai den otro áreanan. Anto e otro área ku mi ke kambia bai den dje ei ta rekerí di mi tambe sierto, laga nos bisa, mi tin ku pre sierto preparashonnan pa mi bai den dje. Kisas mi tabata baker promé, Pero awor mi ta ripará ku trabou di baker mi no ta bai haña, pero tin un amigu di mi e tin un garashi. Awor ta ki mi ke hasi? Mi por bai traha pan den garashi. Dus ta outo ta drecha, dus ki bo ta hasi? Bo ta bo ta bai kambia, pero bo tin ku bai siña drecha outo si ori. Pero mi ta kuminsá lesa buki ora ei over di outo, mi ta kuminsá bai serka dje bis'é, bo sa kiko maske ta e skruf den mi ta kuminsá lòs pòrnada pa bo, pa mi kuminsá drenta den e proseso di siña. Dus oportunidat ta mucho mas amplio di loke nos ta pensa ku e ta. Dus e ta simplemente un kos kla pone kaba ku ta yega einan, anto mi ta hasi uso di dje, pero oportunidat tin haber ku e aktitut ku mi tin pa ku bida, pa ku loke ta wòrdu ofresé na mi, ku tur loke ta drei rondó di mi i kon mi ta nabegá den tur esaki i saka probecho for di nan. Wendel, bo sa bo a menshoná un kos klave, anto mi ta kere e kos ki ta pisa tambe di wdw oyente mi ke sa, mi ke sa bo komentario tambe di nos oyentenan ku ta skuchando nos via di nos Facebook page laga nos sa bo komentario i esnan ku ta skuchando nos via di Radio Delta sabi ku bo por yama nos na tres bia ocho sero dos sero sero. Wendel. Bo a mas gusta e ehèmpel ku bo a menshoná den e kaso ku si bo a kustumbrá di ta baker, pero e sirkunstansha a kambia ku awor por ta bo tin amigu ku ta den garashi ku bo ta bai yud'é. Bo sa ke kos di tin ke ber ku sali for di bo comfort zone, no? Pasobra bo a bo ta sinti bo konfortabel komo baker pasobra ta esei bo a siña, ta esei bo konosé, pero ora ku tin ku saka bo for bo zona konfortabel pa un oportunidat un tiki mas grandi ku bo no sa mes, bo bo tin tendensia di haña miedu, bo no ke bai den dje i bo no ta dispuesto di hasi sakrifisio tampoko pasobra bo a bisa un otro kos tambe ku mi a para ketu na dje Wendel, mi ta kuminsá lòs kruf por nada. Hasta nos tin tendensia di pensa ku no, mi tin mi estudio, mi tin mi posishon, mi no ta hasi e kos ei por nada pasobra ta p'esei mi a studia. Sinembargo, oportunidatnan grandi ta yega den un forma ku bo no por ni imaginá. E ta kuminsá na un kos chikitu, simpel. Manera bo ta bisa, manera mi koe bo ehèmpel bèk Wendel, bo ta lòs e skruf for nada. Bo ta siña, laat mi bisa ku awoki, harma outo. Bo siña bo bin siña spuit outo. Despues bo bin siña tantu kos di outo ku despues bo a lanta bo garashi grandi, despues bo a bira bendedó di outo, bo a hasi, bo a bira asina grandi i stabil ku kisas si lo bo a keda baka lo bo no a ni imaginá yiginan. Asina mes. E ta laga mi kòrda asta wender e historia di un meneer ku tabata bewaker na hospital, na un hospital, anto nan a kit'é for di trabou, dus nan mester a largu kòrtiku wender, nan a kit'é for di trabou, anto e persona aki a sintiel asina desanimá pasobra e ta bisa kiko e hasi awor pasobra años ta trabou di bewaker el a traha, pero e tabata e pueblo ku e tabata biba aden. Nan no nan tabata tin limitashon pa haña sierto hèrmèntnan. Anto kiko e tabata hasi? Dor ku e tabata un lòs for di e trabou di bewaker ku e tabata ta traha, e tabata un karpinté. Anto e trabou di karpinté ku e tabata tin a keda wantá pa e trabou di bewaker. Anto un bisiña yega serka dje puntr'é pa un hèrmènt. El a fia e hèrmènt. Despues un otro puntr'é, el a fia e hèrmènt. Despues un bisiña yega otro amiga bis'é, Bo sa, mirando ku bo tin asina tantu konosementu di hèrmènt, mi ta duna bo sèn, bo por bai kumpra hèrmènt kaminda e hèrmènt, kaminda abo ta kumpra bo hèrmèntnan pa bo mes. Anto al fin el a el a disidí, oke, fine. El a tuma e sèn, kaminda e ta kumpra su hèrmèntnan, el a hasi bisiña e fabor. Di mes, un boka ta bisa otro. Asina diferente hende a kuminsá dun'é sèn pa kumpra hèrmènt pa nan. Ayori, el a kuminsá manera bai, bo sa, biaha aki aya pa asina e por supli e nesesidat di e pueblo. Na fin al cabo Wendel, e persona aki a habri un luga di herment, anto e ta un di e lugar, mi ta corda di nos, ta un historia real, e ta un di e lugarnan mas renombrá di e marca di herment cu ta existente awendia. Si mi ta ta corda e nomber mi por a mencion'é, pero el a cuminsa cu simplemente un oportunidat ke no por a ni imaginá ku awe ta multimilionario debí ku el a kuminsá di yuda e bisiña dor di kumpu hèrmènt p'e. Asina mes, si. Nos konosé dicho tambe ku mi no un porta sera, un otro ta abri. Dus, hende su mente mester por keda habrí. Ok, esei ta e kos mas importante. Hende su mente mester por keda abrí. Ta p'esei nos a bisa tambe na kuminsamentu ku bida mes ta oportunidat. Si nos si nos ke definí kiko ta oportunidat, anto nos tin ku definí oportunidat komo bida mes. Pasobra na momentu ku hende su wowo habri, el a habri den e dimenshon di oportunidat. Anto si nos bai mir'é den un forma muchu mas chikitu, pensando ku ora mi wowo habri ei, ta awor mi ta bai wak unda tur e oportunidatnan ta òf si tin algu ta bai sosodé ku mi awe. Anto esei ta un forma robes di mir'é. Ok, dus Bijbel ta bisa bo ku e paranan, por ehèmpel, ta lanta tur mainta i nan ta kome tur dia, nan ta bebe tur dia, nan ta bula di un palu pa otro, nan ta bai, nan ta buska nan kuminda tur dia. Anto, kuantu mas nos ku ta yunan di Dios, Dios ta pone nos kuminda, nos oportunidatnan tur rondó di nos, pero ta nos mester e aktitut korekto si pa bai buska nan, hasi uso di nan i pa nos por sali padilanti. Anto ta bin tambe, Wendel, e parti di disiplina, pasobra den e revista ta bisa bo, si nos laga e mentalidat di dalakochi drenta nos bida, nos lo kaba destruyendo tur lokual ku nos a logra i nos lo wak nos logronan ku un perspektiva pesimista. Anto e problema no ta e sirkunstanshanan, pero e aktitut ku nos ta enfrent'é kuné. Anto e ta enfatisá akinan, Wendell, e importansha pa hende ta disipliná. Bo mester tin e disiplina pa kumpli ku bo kosnan. Anto ta sigui bisa bou, Inresponsabilidat ta kaba ku e mihó proyekto i ta destruí e futuro prometedor di hende ku tin bon kapasidat. Dus i nan bo ta mira, e falta di disiplina ta hiba na na negligensia, anto e ta kaba hiba bo na inresponsabilidat tambe, Wendel. Ya. Sí, dus e parti akinan atrobe, dus pa nos mira kuantu kos ta afektá oportunidat. Atrobe, si nos tin tur e, laga nos bisa, mal hábitonan den nos bida, bèrdat nos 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 ta mira no oportunidat, oke? Pero si nos ta kultivá e bon hábitonan den nos bida, anto e oportunidat ei tur ora bai rondó di nos. E ta papia nan bèrdat di iresponsabilidat, anto e palabra responsabel, responsabel, dus of responsabilidad, na ingles nan ta bisa accountability. Dus um, den palabra tin e, e habilidad pa responde, dus e habilidad pa, pa duna bek. Dus um, mi ta pidi bo hasi un kos, anto bo ta hasié tambe. Ok, ta un abilidat ku bo tin pa respondé riba un kos ku ta un responsabilidat ku nan ta duna bo. Ok, anto aki denter ta mustra bo ku un persona iresponsabel ta un persona ku no ta respondé bèk riba su riba loke a wòrdu duna na dje, riba loke e tin ku hasi. Ok, anto e hende ei ta pone ku e kosnan ku tin rondó di dje, ku tin ku hasi, ku tin ku kumpli kuné, pa e por sali padilanti, nan ta keda pará. Ok, anto nan ta e ora ei su oportunidatnan ta por wòrdu destruí. Su oportunidatnan e no ta alkansá bèk loke e mester alkansá, loke a wòrdu pone na su dilanti pa e alkansá. Dus iresponsabilidat tambe ta un di e kosnan ku ta stroba hende di hasi uso di oportunidatnan ku tin kaba rondó di dje. Anto mi ta keda strès riba e parti e oportunidat t'ei kaba. Ta e bista bo mester por haña pa bo por pa bo por hasié. Anto e bista ei un persona responsabel si tin e bista ei e ta mir'é tambe i e ta bai p'e. Ta p'esei bo ta haña tin hopi hende nan ta kai atras. Nos a duna un ehèmpel bia pasá di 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 Hosé nos ta kòrda kon Hosé su rumannan den den su rumannan den e famia ei tabata tabata bon bisto ku Hosé tabata bira un di e rumannan mas prominente. Ok, no simplemente pasobra e tata tabata favoresé, pero pasobra e tabata mustra kualidadesnan tambe di liderazgo. I pa e motibu aki e rumannan ta bend'é. Nan ta hink'é den un pos. Despues nan ta sak'é, nan ta bend'é, ta bai Egipto. Einan nan ta bira, ta bai bira un kriá di kas, pero e kas ku el a bai biba den dje ei, ta di un hòmber riku, un hòmber poderoso, un hòmber di influensha. E kas ei, e ta bira e, laga nos bisa, e mayordomo mayor den e kas ei. E ta bolbe kai den prizòn atrobe. Den e prizòn ei, e ta un un prisionero manera tur e otronan, un prisionero speshal. Pero e ta krese i e ta bira lider i e ta bira direktor di e prizòn einan. Anto asina bo ta keda mira ku kada bes e ta bai abou e ta subi, e ta bai abou e ta subi. Den nos tempu tambe tin un par di persona, tin hopi persona asina, pero un di nan konosí ta Steve Jobs, nos ta kòrda, oke, ku tambe tabata tin su ideanan ku a kuminsá ku su ku su ku su planesnan di ku su computer e ta e prome persona ku a krea un personal computer ah dus pero ora el a lanta su kompania dado momento despues nan a sake fi su kompania mes pero e no a bai sinta drumi yora asi no el a sigui traha bo ta mira ku el a bai laga nos bisa develop otro desaroya otro tipo di computernan otro tipo di programanan dus dado momento el a krese bira asina grandi ku despues e kompania ku e tabata tin dje prome ku no tabata bai bon, nan a manda busk'é bèk. Ku tur su konosementu, ku tur e abilidat ku e tabata tin atrobe, el a drenta den e kompania, bolbe pone e kompania mas ariba atrobe ku e tabata ta. Dus un hende responsabel ta un hende ku sa kiko ta su deber ku e tin ku kumpli kuné. E ta tene su mes na dje. E sa ku e tin abilidat, e sa ku bida ta ofresé oportunidat i e ta bai pa nan tambe. Dus un hende ku ta sinta yora kada bes ku e kai atrobe, ah nan a kita mi fei trabou, mi ta yora atrobe. No, e ta mira bida dje forma ei. E ta mira bida ku komo si ami lanta mi hinta i mi tin kapasidat, mi tin konosementu, mi tin abilidat, mi ta biba den un mundu asina grandi. Simplemente abi bo atlas wak kuantu teritorio tin riba mundu. Anto mi ta djis un punt den e teritorio ei. Kamba di henter e mundu ei ta un un plataforma yen yen di miyones di oportunidatnan. Anto ene ta puntra su mes, pa kua di nan mi ta bai? Mi no ta mira tur kos ainda, pero mi ta sali pasobra mi sa ku efo tin. Anto e hende ei ta sali atrobe. Dus, atrobe nos por mira awor ku nan manera covid a afektá hopi trabou ku tur eseinan, pero e den afektá e trabounan ei otro tipo di trabou ta sali, otro di tipo di servisio ta sali. Dus nos no mester keda sinta yora riba e kos ku nos a pèrdè, pasobra e kos ku nos a pèrdè ei, nos a pèrdè pasobra algu a afekt'é. Dus mi tin ku bin ku algu awor ku e kos ei no ta afekt'é mas, pero mi ta hasié di un otro forma. Anto de paso, e ta probá, Wendell, ku e oportunidatnan mas grandi ta bini dor di sirkunstansha difísil ku a Adverso, presentá. asina mes, asina mes, sí. Dus ta sirkunstanshanan adverso, sirkunstanshanan difísil, ta krea oportunidatnan nobo. Ok, dus anto mi ke mendi Historia ta yen yen di e ehèmpelnan ei. Yen di ehèmpelnan ei. Nos ta kòrda outomatisashon algun añanan, añanan, dékadanan pasá. Kon ora kompania kuminsá outomatisá, tur hende ta spantá pasobra nos ta bai pèrdè trabou, nan ta outomatisá. Pero unda tur e kosnan ei ta awe? Hendenan ku tabata spantá ei, haña otro trabou, te ku nan a traha, te ku nan ta bai ku penshun awe. Dus asina bo ta mira hopi oportunidatnan. Nos por mira den revolushon industrial tambe e mesun kos. Nos ta mira nan ta kuminsá introdusí mashinnan den den e e lugánan pa produsí. Nos ta pensa e nan ta bai pèrdè trabou. Pero ata awe nos tin robotnan para ta traha einan ku pero unda tur e hendenan ta? Bo ta kambia, bo ta switch di trabou. Ok, pasobra e robotnan einan mester awor programa pa pone nan traha. Dus na lugar ami tabata para ta traha einan, ora robot bin tuma mi trabou, ami ku sa e trabou ta traha un programa di e kos ku mi tabata hasi pa e robot hasié. Juist. Anto, einan nos ta mira ku oportunidat nunka no ta kaba. Anto, e konsepto ei nos mester tin di bida. Oportunidat no ta kaba, ta ami tin ku stòp di sinta yora. Pasobra e kos ku mi a pèrdè ei, ta ami tin ku buska un otro un kaminda pa mi bai, algu otro pa mi hasi. Esei mester ta e konsepto ku hende mester tin. Dus no algun hende so, tur hende mester tin e konsepto ei di bida. Pasobra asina Dios a krea bida. Anto nos mester por aseptá esei, anto bai dilanti tambe, sigui traha, sigui move, sigui hasi esfuerso pasobra bo ta sigui siña i bo ta sigui krese tambe. Anto bo sa Wendel, e e ora ku mi sinta skucha loke ku bo ta bisa aki, e ta bin kai bèk na un parti ku e revista ta menshoná i nos a menshoné kaba, kual ta sali for di bo zona konfortabel. Pasobra ora bo ta den bo zona konfortabel, bo tin tendensia di bira hopi egoista. Dus bo no ta wak e konsekuensia di bo deskuido di lokual ku bo ta hasi, pero bo ta asina enfoká kontemplando riba bo sintimentunan. Anto e ta menshoné akinan e konsekuensia ku e deskuido por a trese dor di deskuidá e hòfi di wendrùif, e no dor di e egoismo no por a konosé e límitenan ni sikiera e kosto di su propio ruina. Anto nos no ta para ketu Wendel hopi bia ku ora ku nos no ta mantené algu, nos bira indisipliná, ta pa e echo ku nos ta enfoká riba nos mes ku nos sintimentu i nos doló, anto eigenlijk e trabou di nos ku lokual ku nos a traha asina duru pa yega na dje ta bira dòbel. Dikon? Pasobra ora ku bo Bo a construi e hofi, fine, nechi, pero ora cu bo a yaba cu tur e zumpianan cu e cosnan den dje, en bes di bay para ketu awor pa ban pa nos por planta aki banda, bo tin cu bay pa bo traha pa limpia locual cu a wordo descuida. Ban pa bo saca tur e anglonan, ban pa bo limpia e tereno completamente di nobo pa awor nos ban cuminsa cu plantacion. Anto den bida real, E ta mesun kos. Nos tin tendensia di enfoká riba nos mes asina egoistamente, anto Wendel bo no tin ke ber ku bo kolega, bo no tin ke ber ku famia, bo no tin ke ber ku debenan ku bo tin ku paga, bo no tin ku ber ku nada pasobra bo ta kuminsá konsiderá bo mes víktima di sirkunstansha, anto úniko kos ku bo tin deseo di hasi, Wendel, ta sinta yora. No ta interesá bo bo kapasidat pasobra bo ta muchu enfoká ku bo mindset riba e kosnan pesimista en bes di wak e kosnan di un den un área optimista. Sí, juist. Bo tin rason einan tambe. Bo sa bo usa e palabra pon. Egoismo ta un ta parti di e hende, dus ta parti di e naturalesa pecaminoso di hende. Tin ora hasta mi ta pensa ku un hende, un bon egoista lo lo sòru, e ta sòru pa su so no, e ta sòru pa su so, pero por lo menos mi ta bisa le le bai un tiki dilanti, pero ora mi mira un un hende floho mi sa kon ta kon su egoismo ta, dus pasobra mi sa ke ta ni kòrda riba ni su mes. Pasobra ora ta floho ei ta ta patras ta bayendo. Su egoismo ta den su doló, su comfort zone no Wendel. Sí. P'esei mi ta bisa mi no sa si e tin ni un si e ta ni komprondé ku ta un zona di konfortabilidat. Ku mende asina mi ta bisa skur su mente ta no, ke ta ni realisá su mes. Pasobra atrobe mi ta bisa un hende egoismo, dus egoismo no egoismo no ta bon, pero por lo menos hende egoismo ta bisa bo sa mi ta mi ta sòru pa mi so. E tin di come pero pa su so, e tin di baña pero pa su so. Pero den e caso akinan, e hoben akinan, tur cos ta por neglisha, dus e ta bayendo atras gewoon. Dus a ni su mes ta kòrda riba dje, anto ta e den e peliger ta asina tambe, dus ku nos por kai asina atras ku a ni nos mes nos no ta kòrda riba nos mes sufisiente pa nos bisa nos ta bai dilanti pa ku nos so. Dus tur kos ta kuminsá kai atras, kuminsá bai atras. P'esei ta bisa bo tambe, e sumpiñanan ta krese, e kosnan ta, dus e kosnan tur ta bira un problema pe. Ok, anto mi mi ke tòg bai un pida na esun ku ta bisa pa nos ta opservadó, e pida einan, pasobra den e pida einan tin un kos, un mensahe tambe ku mi ke manda. Pasobra den e parti di e opservadó ei, e ta bisa den e versíkulo 32 ku, nan mi wak den e versíkulo 32 akinan, e ta e ta bisa, e ta bisa, I ora mi a mira esaki, mi a reflekshoná riba dje. Mi a mira i mi a reflekshoná riba dje. Oke, anto akinan e ta bisa, ta nesesario pa nos ta opservadónan, nos a mira i nos a reflekshoná. Oke, e ta kaba abou bisando, Un kampo deskuidá ta revelá e karakter di e doño i ta duna nos, laga nos bisa, un un bista òf nos por pronostiká e futuro di di esun ei. Osea, ora mi a lesa e parti aki, Reniska, mi a kòrda riba nos mes akinan na Kòrsou, e pueblo di Kòrsou mes. Mi ta biba parti pabou di Kòrsou, mi ta kore riba e kaminda ei tur dia. Anto mi ta mira kon shushi Kòrsou ta. Mi ta mira kuantu saku di plestik tin pegá den e matanan. Mi pregunta ta, esaki ta un refleho di mi pueblo? Esaki ta un refleho di unda e pueblo aki ta bayendo? Pasobra akinan e ta bisa nos ku nos mester siña kuida. Anto loke amo a bin siña, studiando e palabra di mi Dios ku tur eseinan, loke amo a bin siña ta ku kuido, limpiesa, òrdu ta e promé lei di shelu. Des ta e lei básiko, wak, ta ku òrdu i limpiesa bo ta siña un mucha disiplina. Tene su kamber limpi, pone su kèsnan bo i su kama, hasi su kosnan. Ta ku òrdu i limpiesa bo ta kuminsá siña un hende disiplina. Des, un pueblo ku ta shusha su mes tur kaminda, e ta bisa bo tambe ki ta e destino dje pueblo ei. Ku tur rèspèt, pero un gobièrnu sabí Mester kuminsá, e mester kuminsá ku un plan di limpiesa pa e pueblo. Un gobièrnu sabí. E mester kuminsá ku un plan di limpiesa, pasobra na momento ku bo kuminsá ku un plan di limpiesa, bo a kuminsá ku e edukashon básiko di e pueblo. E plan di òrdu i mantenshon di òrdu, bo a kuminsá ku abou. Dus ta e ta e hendenan ei mes mañana ta bai paga mas belasting pa bo, ta mañana ta kontribuí. Dus ora bo mira loke nos bisa rondó di nos, Anto bo mira kon nos ta kuida nos medio ambiente, e ta bisa nos kon responsabel òf iresponsabel nos ta pa ku otro. E parti ku bo a menshoná aki, Wendel, ta sumamente importante, pasobra bo trabou ta reflehá bo karakter bèrdat. Sí. Dus, nos tin tendensia di pensa ku, Ah, pero mi por yuda ku e hendenan ta komportá di sierto forma. Mi no a manda nan hasi sierto kos. Pero e punto klave ta bini ki ehèmpel bo mes ta duna. Dus, kon bo bo forma di trata otro mes ta. Anto, parando ketu na opservá, Wendel, den e un un otro banda for di e aspekto ku bo a menshoná ei. Ora ku bo ta para wak oportunidatnan tambe, Wendel, e ta importante pa bo opservá hendenan tambe ku ta tin éksito den nan bida i para ke ta wak kon nan a yega i no opservá hendenan ku no a logra den bida. Pasobra esei tambe nos tin tendensia di hasi, Wendel. Dus aparte di nos trabou ta reflehá nos karakter, nos tin tendensia di tin amistatnan Of, manera ta bisa na boki pueblo, hunta bo mes ku personanan ku eigenlijk no a logra den bida. Anto bo ta kaba na pensa i aktua mesun kos. Anto oportunidatnan ta pasa bo bai basá riba e ambiente ku bo ta den. Anto, debilidat di karakter di otro hende, Wendell, ta plak riba bo, stroba abo awor di hasi probecho di oportunidatnan ku Dios tin pa bo. Dus na otro palabra, Wendell, hasi probecho di e propósito ku Dios a krea bo na tera. Dus e ta importante pa opservá tambe kosnan bon, kontemplá kosnan bon. Ke men si bo ta mira bèrdat e pais ta bai un direkshon, bo ta hasi kos, e a bisa hendenan ta hasi kos malu, en bes di para kontemplá e negativismo, oke wak kiko ami por hasi diferente. E ta kuminsá na ai pa ami hasi diferente. Anto e kos aki ta importante, Wendel, pa nos kontemplá i opservá Kosnan ku ta yuda nos progresá den bida. Anto esei ta yuda bo ta optimista. Sí. Sí, dus atrobe den e parti aki e ta bisa ta nesesario opservá. Dus e ta bisa bo ku e persona ku nan a bisa ku ora el a mira esei el a reflekshoná riba dje, el a el a studia riba dje. Dus tabata un kos negativo si el a mira. Pero den e kos negativo ei tabata un lès p'e. El a reflekshoná riba dje. El a bin komprondé sierto kosnan. Ok? Dus no ta den loke nos bisa e kos bon so ku a sosodé mi ta haña lès, pero den e kos malu tambe ku a sosodé tambe tin lès. Anto mi ta reflekshoná riba dje. Dus pasobra mañan mi tin ku splika tantu esun bon komo esun malu Tur e aspektonan di bida pa mi por bai dilanti. Anto mi tin ku splik'é tambe ora e kos ta malu. Ta p'esei nos ta papia di hábitonan, bon hábitonan ta ta birtut, mal hábitonan ta bisio. Oke, dus e mal hábitonan, e bisionan ei tambe ta hiba un kaminda. Anto tin ora mi tin ku, ora mi kab'é refleha mi tin ku mustra hende riba e mal hábitonan ku nan tin òf ku nos tin, ku tambe ta kontribuí na hiba nos atras. Oke. Anto tin otro un biaha tambe mi tin ku mustra hendenan riba e bon hábitonan ku nos tin òf ku nos mester tin ku ta hiba nos tambe dilanti. Keme den den des ora mi ora ta papia di edukashon nos mester por presentá tur eseinan dilanti, presentá tur eseinan dilanti. Anto p'esei mi a kon un ehèmpel awor di di nos mes komo pueblo akinan na Kòrsou i mi ta bis'é tambe pasobra nos mester bira konsiente di esei tambe kaminda ku nos mester komprondé ku nos aktitut, nos forma di komportá, ta esei mi ta forma nos mes tambe. Ta nos muchanan mes ta bai skol, ta nos muchanan mes ta sali figura di skol, topa un kantidat di shushi rondó di skol, pero ta e muchanan mes tambe nos ke mañan pa ta bon suidadanonan ku tur eseinan, pero e medio ambiente ku nan ta krese den dje, loke nan ta mira tur dia, ku ta bira parti mas importante di nan edukashon, loke nan ta mira ku nan wowo tur dia, no ta asina adekuá. Ok, dus esei mi keda presenta. Dus e parti ki mai ku ta bon pa nos presenta e esei pa nos por mira dus no no solamente pa pa oportunidat pa hendenan individual so, pero komo pais tambe nos tin oportunidat. Anto tin sierto aktitutnan ku komo pueblo nos mester ban traha riba nan. Dus pueblo huntu ku gobièrnu, ku tur otro organisashonnan ban bisa esaki ta bira un punto importante ku nos ta bai traha riba dje. Anto ami personalmente ta kere ku limpiesa, dus tin un programa di limpiesa ku ta bisto pa tur hende, e mester na skol, e mester na kas, e mester na televishon, bo planta nashonal, e mester na dje, gobièrnu ta su tras, dus tur e ta para su tras, ku ta papia di òrdu i limpiesa, mi ta sigurá bo ku bo tin mas ku 50% di edukashon dje pueblo aki riba bon kaminda. E ta bèrdat. Anto De Wendel a toka un punto tambe ku ta kai netamente huntu ku e parti di opservashon, pasobra Wendel a duna un ehèmpel klave riba dje, ku e ta e parti di siñamentu. Pasobra den e revista e mes e ta sigui menshoná bo, tur dia tin señansanan interesante. Dus di kada un kos chikitu, Wendel, bo ta siña pasobra al fin i al kabo bo frutanan ta reflehá bo karakter. Un pali mango no ta manga ta pari, òf no? Bai ke mira mango pari kenepa? E no ta bai. E no ta bai. Dus al fin i al kabo, aparte di ta opservadó, bo mester ta un hende ku ta siña for di kosnan chikitu, wènter. Anto einan e ta bini e parti ki bo karakter ta reflehá. Bo ta hasi uso di oportunidatnan? Anto e parti ku bo menshoná, Wendel, tambe ta e esun di kustumber. Mi ker a para ketu tòg un parti riba e aspekto aki ku ta trata aki di e indolensia ku flohera. Pasobra nos tin tendensia di tin un hábito di flo, anto kier sa nos ta progresá pasobra nos no ni rekonosé e flohera. Vooral ora bo ta traha riba bo mes, Wendel. Bo sa ku bo tin ku kuminsá traha, por ehèmpel, nuebor, pero e echo ku ta bo mes ta bo mes, Wendel, bo ta tendens di bisa, Ai no, laga mi drumi un tiki mas. Aki rato, ai aki rato mi di, ai no, nan ta kuminsá, mi ta hasié tòg. Anto, sin ku bo nota, Wendel, Tiki tiki e hábito ei ta bira un tiki mas, un tiki mas profundo ku awe bo drumi un tiki, mañan bo bolbe drumi un tiki mas, otro mañan bo bai mes, despues pasó bo a kai lat, un otro un kos a bini, un kos a pasa mei, bo tin ku tuma un desishon mei mei ei, anto asina bo a sigui bai profundo, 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 te ku bo nota, mira ki fin luna a yega, bo no tin produkshon. I despues bo ta puntra bo mes, Ta dikon? Bo awor bo ke kulpa trahadó? Bo ke kulpa gobièrnu? Preisnan a subi? Bo ke kulpa yen kos rondó? Bo ke tira fals riba tur sorti otro kos? Pero eigenlik e kos a kuminsá na bo flohera, Wender. Sí. Papiando di flohera, akinan, de sí, e ta papia di flohera akinan. Bo a menshoná algu awor ei ku bo a bisa. Esun ku ta traha riba su mes. Por ta tin tin persona ku den nan kuminsamentu ku nan a kuminsá traha riba nan mes. So pabia ora nos ta tende persona ta bisa ora bo ta traha riba bo mes ya ta bo mes ta pone bo ora. Esei ta e kos di mas duru ku esun ku ta traha riba su mes pasobra e mes ku pone su ora anto ta henter dia ta traha. Ora bo ta traha pa hende ora bo ta traha na un kompania e kompania ta bisa bo ta kuminsá traha ocho or bo ta kaba sinku or. Ora bo ta traha riba bo mes, bèrdat bo mes ta pone bo ora. Anto tin bia bo ora ta ku bo a pone ta fei tres ora i meinta. Anto ora bo a kaba ta te ocho ora di anochi. Ta bo mes ta pone bo ora. Pero hopi bia enda efo ta interpretá bo mes ta pone bo ora komo bo por traha mas tiki, bo por traha kuminsá nuebe or, bo ta kuminsá dies or. Anto no, bo mes ta pone bo ora nifiká ku abo bo ta kuminsá tres or. Na bo trabou ku bo ta bai traha ku onse kende, bo no por ni drenta den e trabou tres ora di mardugá pasobra e porta ta será. Ta ocho ora bo por kuminsá. Dus. Un persona ku ta, laga nos bisa, laga nos bisa un empresario, un persona ku bai traha riba su mes, e no mes a bai kuminsá esaki ku e pensamentu mes di ku ora ta pone su ora ta nifiká ku e ta fleksibel den hasi ku su ora des manera e ke kon ke ke pasobra esei no ta bèrdat. Esei ta simplemente un mentira. E persona ku ta bai traha riba su mes ta traha pa definishon dos òf tres bia mas duru òf mas tantu tempu ku esun ku ta traha pa un otro hende ku ta traha di un ora fiho. Oke. Trabou tin di haber ku planifiká bo trabou. Anto esei ya kaba ta tuma tempu. Hopi bia ora bo ta traha pa hende e trabou ta planifiká kaba, bo ta den job description kaba. Esun ku ta duna e trabou e tin ku bai sinta pensa tur e job description nan, e tin ku sinta pensa e kalkulá tur e preisnan, tur e kosnan, e salarionan ku tin ku bai paga. Dus e tin asina mas tantu kos di hasi i ta pensa hopi bia bo no ta mir'é pasobra ora ta yega trabou bo no ta bo no yega ainda i ora e sali aba bai kaba. Ok, dus pero e hendenan ei ta hendenan ku ta dediká nan ke hasi kos ei. P'esei bia pasá nos a papia tambe di ta un un empresario, dus un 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 empleado ku un aktitut di empresario. Kome ami ta duna mi servisio. Anto un persona asina ei ta tuma bida, na mi pone mesora asina ei, mas ta serio. Ok, e ta prepará su mes, e ta sòru pa e hasi su kosnan bon, e ta sòru pa e yega trempan, e ta sòru pa e bai kisas mas lat, no ta mester pero ta un, si bo bai mas lat ta pasobra bo a produsí mas. Dus e ta duna mas di dje, e ta duna mas di dje. Pero dor di hasi esei e ta desaroyá su mes muchu mas tambe. E no ta hasié pa e mas sèn òf pa nan bisa ku e ta bon trahadó, e ta hasié pasobra e ta responsabel. E ta hasié pasobra e sa ku ta asina ku e tin ku traha, e ta hasié pasobra e ta sinti bon di hasié asina. Ok, anto e persona ei ta un persona e ta bai profilá den bida, oportunidat ta bai sali p'e, e ta sigui krese bai ariba. Anto flohera ta nèt kontrali. Un persona floho ta buska moda di hasi kos mas lié ku ta posibel, ku mas ménos esfuerso ku ta posibel. E por bai asta den e tendensia di gañá bo mes kela kabesa ku opinan a sié tur tur. Oke, dus e ta sié na mitar mitar. Ò, e koke ta kansá mi, mara mi, mi ke mara ora yega pa mi bai pa kaba. Kiko? Dus esei ta e tendensia di un hende floho. Anto hende floho atrobe e no ta bai logra muchu hopi pasobra su forma di produsí no ta no ta duna laga nos bisa e no ta duna resultado grandi. Anto atrobe tur e kos aki ta kuminsá na kas atrobe. Nan ta kuminsá na kas, nan ta kuminsá den edukashon atrobe. Mi yu bai bari, el a bari. Pero ora el a bari, bai ripará ku den e hukinan ariba ta tur na kas di araña ku tur eseinan. Dus ki bo ta hasi? Bo ta mand'é, bo tin ku bis'é bèk bai hasi, bai bai limpia tur e kosnan ei. No, kaba e limpia bini ariba e randnan tambe, bo tin ku limpia tur e randnan, bo tin ku hasi tur e kosnan ei. Si, anto e ora e ta kla. Den kuminsamentu e mucha por ta, bo sa e por skonde, pero e mucha mester sa ku e evaluashon ku ta bin bèk despues e no por skonde nada. Dus no ta kumbinié gaña bo, no ta kumbinié bari e shushin ke bo ta pei pasobra e sa ku bo ta bisa ta pei di ki ratu, e sa ku bo ta bisa tur. Dus di e forma ei bo ta eduká e mucha. Anto e mucha ku sa esei e ta bai haña tendensia tambe den su kosnan di skol. Ora ta sinta na mesa, ke ta sinta ta studia na mesa, en ta studia djis un tiki. El a siña semper ku no, mi por un tiki mas, na mi bai un tiki mas, na mi, ami ta komprende, na mi bèl kende. Anto e tendensia ei ta keda tambe den e persona. Dus flohedat ta un kos ku nos ta, nos ta hañ'é di herensia. Oke? Dus ta nos edukashon, atrobe ta nos medio ambiente hopi bia ta forma nos. Nos ta bisa ku den un famia ku ta traha duru no tin niun yu òf niun persona floho, no ta bisa esei, pero Por lo general e tipo di balornan ei nan ta pasa over pa di un generashon pa otro. Entonces e mayor ta siña su yu. Den e kas ei ta di e forma ku nos ta trata, di e forma ku nos ta hasi kos. Nos ta hasi kosnan planifiká, nos ta hasi kosnan di mas mihó ku ta posibel. Entonces ora e mucha lanta den e medio ambiente ei outomátikamente tambe ta bai bira. Anto bo por haña si ku un hende no a lanta den un medio ambiente asina ei. Anto mayoria di nos bia no a lanta den un medio ambiente así, pero ku na kaminda den bida e ta bai siña si ku ta esakinan ta e balornan. Anto e ora e por bai apliká nan den su bida. Ok? Anto esei a pasa, mi por bisa ku mi mes tambe, no ku den mi kas no bisa, nos no tabata un famia ku ta traha duru ni ku tur eseinan, pero por por ehèmpel laga nos bisa, na mi kas por ehèmpel, ama por ehèmpel ora mi a kita fi skol, laga mi bisa den di tres aña di mi MO mi a kita fi skol mi a bai traha, anto despues ku mi kier bai skol mi a disidi mi ta keda mi ta keda traha, dus traha laga nos bisa trahando mi a sigui bai skol. Ok, den mi kaso awor ku mi yunan mi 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 ta permití mi yu kita for skol na mitar bai traha. Mi ta bisa mi yu bo tin ku kaba bo skol kompleto. Ok, dus no ku laga nos bisa mi ta mi ta bisa ku mi mayornan hasi bon òf ni malu ke eseinan, pero ta sierto kos ku bo ta mira, sierto tendensia ku bo ta mira bo ta bisa bo sa e tendensia ei ami si no ta bai tene den mi den mi den mi den mi famia. Ok, anto bo ta kambia sierto, dus Tin hopi di nos ku a lanta den situashon o kualker situashon, pero ku bo por kambia nan na kaminda. Oke, bo mira nan. Mi por duna un ehèmpel klave, por ehèmpel, ora nos a historia di Ben Carson. Su mama tabata un persona ku no por a lesa ni skibi. Oke, nan tabata di un famia pober. Di un famia bo por bisa praktikamente mucha ku ta sinta wak televishon henter dia kanda bai bin rònt, es un famia floho, un ta asina. Pero kiko a pasa? E mama a traha na kas di hendenan ku tin otro balor. Siendo pober, siendo no por lesa, siendo no por hasi ningún kosnan, e ta kue un di e balornan ku e famianan e tin, e ta aplik'é den su kas pober, sin por lesa, sin por hasi nada, e ta saka su famia pone na nivel di e famianan ke tabata traha. Dus, el a kue e hábito di lesa, lesa hopi. El a mira den e famianan ku ta traha p'e, enan ku ta lesa hopi, el a kohe e hábito ei, e birtut ei, el a aplik'é den su famia pobernan, den e bario pobernan. Bario kaminda niun muchu no ta lesa, ta ku kuchunan ta kana, tiramentu tin, usamentu di droga. Pero e hábito el a aplik'é den su famia einan, den e bario ei, kaminda nan tin. Anto sin por a lesa e mes. Sin por a lesa e mes. El a saka su famia pon'é na nivel di e hendenan. Dus, ta prinsipionan den bida Ta p'esei hende no por bai sinta kulpa mayor ku kiko pasobra e prinsipionan aki t'ei pa tur hende hasi uso di nan. Bo por ta den prizòn awor, bo por ta skuchando e programa akinan, bo por disidí awe tardi di kambia bo bida, kuminsá lesa tur e bukinan ku tin den e biblioteka di prizòn, kaba bo bida sali bira direktor di un banko. Pasobra e oportunidat ei t'ei seka tur hende na e momentu ei ke ta. Ta p'esei atrobe nos ta bisa oportunidat ta komo un bida, no ta un kos leu fo'i bo, no ta un kos distante, e ta den momento e ta einan. Ta bo mindset mester kambia, anto bo ta kuminsá hasi uso di e oportunidatnan ku tin rondó di bo. Anto akinan, Wendell, bo ta mira tur e kuater aspektonan ta bini dilanti un bes mas, kual ta, bo mester ta un hende ku ta opservá, pasobra den historia di Ben Carson, e mama a opservá kon e famia tabata biba, miéntras ku e no por a lesa ni skibi, e tabata dispuesto pa siña. El a bai, el a kue e kos, tres'é pa su yunan na kas, anto e no tabata un hende flo. El a stòp ku e parti di sinta wak televishon henter dia ei. No, bo sa mi bibliotek bai lesa. Ke men einan bo ta mira e no ta mará simplemente, Wendell, na bo inteligensia. E no ta mará na bo kapasidat. E ta mará na bo disposishon pa sí, bo bo sí, bo disposishon i bo determinashon den bida unda bo ke yega. Asina mes. Anto, bo pasobra bo ta yampa ku hende, Wendell, kapasidatnan grandi, pero no ta kla pa siña for di otro. Nan no ta kla pa ta humilde, nan orguyo ta muchu haltu. Bo ta yampa ku hende ku kapasidatnan grandi, pero no tin e abilidat di opservá pa nan por mehorá nan kapasidatnan. Nan ta pensa ku nan a yega tòp, niun hende no por siña nan nada, i miéntras tantu un hende ku kisas den su bista tin ménos kapasidat por a dun'é nèt esun sèn ke ta falta pa bira milionario. Na moda di papia. Anto, i nan bo ta mira atrobe ku oportunidatnan ta bini den opservashon di kosnan, habrí pa siña i no ta flo i, por último, Wendell, kustumber. Pasobra kustumber ta forma karakter. Anto, Wendell, bo sa, e ta laga mi kòrda un historia chikitu ku mi a lesa di un kriminal ku a yega na pena di morto. Esaki a pasa na siglo dieshete. Un historia real. Anto promé ku nan a nan a mata e persona aki, el a el a el a wòrdu sentensiá, nan a dun'é oportunidat pa e por a bisa su último palabranan. Anto el a bisa e pueblo na e momento ei pa bosnan. para ketu riba boso kustumbernan, pasobra ta mi kustumber a pone ku awe mi destino ta asina aki. Mi no ta un mal persona, pero mi a kuminsá simpel ta hòrta un prèkè. Anto di hòrta prèkè, asina el a sigui desaroyá i el a bira un kriminal grandi ku el a wòrdu sentensiá pa morto. Anto ora bo para ketu na e tipo di kos ta asina aki, Wendel, i e ta bèrdat, hopi bia un hende no ta mal persona e ta, ta simplemente kustumbernan, mal hábitonan, falta di desaroyo di karakter, falta di ta humilde den bida. Ta pone ku nan ta kaba kamindanan ku nan no mester a kaba. I ta bèrdat. Bueno ku kisas bo ta skuchando nos den prizòn. E echo ku bo a kometé e fayo ei no ta nifiká ku oportunidat i bida kaba pa bo. Nunka. Bo drenta den e biblioteka, lesa buki, manera bo a bisa Wendel, bo por hasi kambionan grandi. Juist, dus ami asta ta gusta e nòmber mes ku e prizòn ku nan ta nos prizòn Bon Futuro, pasobra básikamente un persona ku kometé un delito ta un persona ku a kon kaminda robes. Kamente eigenlijk si e bai den un instituto sea ta su kastigo ta bai pasa òf kon e mester por kambia su rumbo di su bida. Kamente anto Bon Futuro ta e kos ku e mester por haña. Ok, dus mi ta kere si ta un di e kosnan ku nan lo ta traha duru den tambe riba dje, pero pa e persona mes despues komprondé ku mi ta aki den nan òf kaminda mi ta, dus no nesesariamente un persona den prizòn awor aki, pero e por ta na kas tambe, persona ku strès, nos sa ku e situashon aktual tin hopi hende bou di strès, nos ta tende sifranan ta subi, nos ta kòrda riba lockdown, ta un kantidat di kos ku ta kuminsá strès nos i no nesesariamente nos mester laga e kosnan aki strès nos. Ok, nos nos mester laga ku stress nos. Dus tin vianan unda nan nos por skapa. Tin vianan unda nos por skapa. Anto, un di nan ta buki, lesa buki. Ok, lesa buki, desaroyá bo konosementu. Ok, um, bo sa un di e kosnan ku mi ke, ideanan ku mi ke bende hende ta, um, no tin niun problema ku no tin solushon p'e. Ok, dus Sky is the limit. Sí, juist. Bo sa ku si e echo so kuminsá ku por tin un solushon pa ekis problema, anke mi no tin e solushon òf mi no sabi, ya ta kuminsá baha mi strès kaba. Ok, anto e echo so ku mi ta bai kuminsá pensa riba dje òf traha riba dje òf motivá hende den pensa riba dje, ya el a kita tur mi strès. Dus nos tin covid awoki, pero covid ta Ta covid ta sky is the limit of ta kon kon nos tin ku mir'é. Dus tin oportunidat, tin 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 otro maneranan pa hasi kos, tin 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 laga nos bisa tin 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 maneranan pa enfrentá e problema akinan. Oké, anto kon nos ta bai hasié? Kon? Anto esei ta e kos ku nos mester siña kuminsá pensa riba dje i no sinta simplemente skucha notisia so henter dia kiko nan ta bin bisa nos, kiko nos mester hasi, kuantu mester keda será ku tur eseinan, pero ban pensa kon otro por hasi kos. Anto kon otro pa nos sali padilanti, no simplemente sali for un problema di covid, pero sali padilanti den bida mes. Pasobra ku covid òf sin covid no, hende tin ku kome tòg. Eksakto. Ku covid òf sin covid, hende tin ku rekreá. Sea ku gobièrnu kambia òf no, bo tin ku kome tòg. Juist. Dus ku covid òf sin covid, hende mester keda ku su libertat ku Dios a dun'é. Dus anto nos no por perde cos ai simplemente. Ke mende ta nifica ora nos ta bisa cu Dios ta bui control, ta nifica cu Dios ta bui control pa duna hende loke hende merece. Anto esaki ta loke mi ke bende e hendenan compronde cu si Dios ta bui control ta nifica cu tin solucion. Anto den e direccion ei mi tin cu pensa, kisas tin lockdown mi ta den cas sera, pero mi ta den cas sera lesando. Mi ta den kas será rekreando ku mi yunan. Mi ta den kas será hasiendo e kosnan ku mi mester hasi pa sea ora lockdown pasa òf kosea. Pero en todo kaso mi ta kreando un medio ambiente pa kiko ku nan hasi ku mi. Awor mi ta den, por ehèmpel, nos ta den e prizòn ku mi ta na Serose, pero den e prizòn mi ta bira doño dje prizòn. Anto e forma e hende mester kuminsá pensa i no laga kos kuminsá dominá nos mente, kuminsá hasi nos bida skur, kuminsá estresá nos, laga nos kai den depreshon. No, lanta kabes, sigui padilanti, nos por enfrentá e problemanan i nos ta enfrentá e problemanan ku e métodonan ku Dios a duna nos. Dios lanta riba, tin ánimo rumannan, no tuma ku ta hende so ta bisa nos kos tur dia, buska nos pa hinka den un huki simplemente, pero ku nos tambe ta hendenan ku Aunke nos ta den un huki, nos ta krea maneranan pa nos por sali padilanti i sigui hasi e mundu aki un mundu mas mihó i sigui hasi e pais ku nos biba den dje un pais mas mihó tambe. Dus tin un mindset positivo, pensa bon, pensa pa bai dilanti. Ta tin un pida ku mi kier a menshoná tambe ora nos a papia di e mal hábitonan, pa mi bin bèk na loke nos a papia hoy òf di di e hábitonan, tin un dicho òf un dicho, e ta bisa asina kinan, e ta bisa sembra un pensamentu bo ta kosechá un akshon, sembra un akshon bo ta kosechá un hábito, sembra un hábito bo ta kosechá un karakter, sembra un karakter bo ta kosechá un destino. Enton loke bo a bisa awor di e e persona ku a hòrta un preke. Dus un preke pa el a hòrta e preke un dia ku a bini den su mente. E kos ku a bini den su mente ei finalmente a bai resultá den su destino final. Dus pa nos por atrobe opservá bon wak kiko ta bini den nos mente. E hábito ei malu ei ku nan ta yama bisio ei e ta kuminsá ku un kos simpel. Nos mester por detektá e kos simpel ei fei trempan anto likid'é fei na nos bida. Anto nos tin ku kultivá bon hábitonan ku ta birtutnan. Oke, den dos Pedro un e ta papia e ta bisa nos, Añadí na boso fe birtut, na boso birtut konosementu, na boso konosementu dominio propio, na boso dominio propio perseverá. Dus e ta mustra nos ku birtut ta loke nos mester kultivá. Anto bisio ta loke nos mester likidá for di nos bida. Dus, anto kon nos ta likidá e bisionan for di nos bida? For di ora nan presentá den nos pensamentu. Nos sigui kome riba dje, sigui kultiv'é, sigui hasié pasobra e ta bira despues bo destino final. Oké? Dus esei ta algu ku nos mester para ketu tambe na dje. Anto nos mester ta den balans tambe, Wendell. E ta importante pa hende su bida ta den balans. Kier men, wak e kos di tal sistema den tur dos banda. Pasobra parando ketu riba bisio, Wendell, bo tin tendensia di pensa ku, ah no, mi ta na kòntròl. Pasobra ora ku e kriminal a hòrta e prèkè, nunka e por a imaginá kon su bisio kon su bisio por a hib'é di ta un kriminal ku e llega na sentensia di morto. Anto nos tin tendensia, Wendell, di den e bisio ei, pasobra mi a gusta e parti ku bo a trese, ku den e bisio ei bo ta manipulá ku e situashon i pensa ku bo ta okey. Dus, m'a bai kasino awe, un bia a yuda, un bia mi ta bai riska. Mira aki, hende ta bisa bo no bai, bo ta manipulá e situashon pa bo bai tòg pasobra bo kier sa bo ta na kòntròl. Ai ta un bia mas e koi, òf no ta un bia mas dal e drink si, ai no ta un bia mas dal e pòf ei, ai no ta un pèn no sa e koi ta yu hende no ta sa. Mira aki, un bia nos ta hasi e kos aki, no, nan ta gara nos, ba ba bai, ba bin bèk, anto tur kos a keda bon, bo sa? Yu hende no ta sa. Anto bo kier sa ku bo ta na kòntròl, anto bo ta sinti bo no wender ora ku bo ta den dje, pa un momènt den e promé fase bo ta sinti bo bon, bo ta sinti ku ta abo tin e power. Abo tin e kòntròl. Ta abo tin e kòntròl te na momento ora ku bo haña bo suela abou. Manera a pasa ku e kriminal, ku el a hañ'el den un bisio asina profundo, Kel a kaba na sentensia di morto. Otro probersa a bini, bo a pèrdè kas, bo a pèrdè outo, bo a pèrdè kasá, bo a pèrdè yu, bo a yama bo na un situashon ku bo no por bai bèk. Anto e úniko hende ku por salba bo ta Dios, klaro, pero e konsekuensia keda así, wende. Sí, asina mes. Ta p'esei e importansha mester ta ku for di trempan Buska Dios, hink'é den bo bida, pasobra ta Dios ta esun ku ta duna bo e oportunidatnan, i wak e bida den e forma optimismo ku un aktitut di gradesido. Ta den balans, Dios no wak e sirkunstansha so, pero ta agradesido, Wendell. Si no, bo ta kaba kaminda bon ke kaba. Asina mes, sigur sigur. I ta bon pa nos wak nos komentarionan. Akinan nos tin un komentario ta bisa nos, Kuminsá prepará bo mes ku informashonnan tokante e posibilidatnan nobo ku bo a haña. Otro ta bisa, Nos ta sirbi un Dios di òrdu. Kada dia Dios tin un propósito pa ku nos. E ta bisa, Dios a duna nos kada un un don. Otro ta bisa, Nos tin ku hasi orashon i pidi Dios proveé den nos donnan di kreatividat. Asina mes. Otro komentario, Nos mester kuminsá usa e don ku Dios a duna bo. Usa bo vishon, bo soño ku abo ke bira un realidat. Asina mes. Amen. Asina nos a yega na final, Wendell. Probechando di oportunidatnan kada dia di nobo. Asina mes. Pues oyente, nos ke gradisí bo un miyon oyente pa bo sintonia huntu ku nos. Nos ke rekomendá bo, nos ke supliká bo buska bo revista Prioridat pasobra awe nos ta trata e tema na página seis tratando ku kon pa bo por hasi uso di e mehor oportunidatnan den bo bida. Manera e título ta, Tempu di oportunidatnan. No laga oportunidatnan pasa bo bai. Wendel, promé ku nos klaustra, mi sa ku bo tin bo último palabra pa nos públiko? Bon, mi kier a gradisí e públiko pa nan tempu pa a skucha, anto ku nan por a siña for di esaki i ku nan por kompartí tambe ku otro loke nan a siña i ku kada un di nos por bai hasi uso di e oportunidatnan ku nos tin i mira bida mes kada dia di nobo, kada dia di nobo komo un oportunidat i saka mehor for di e oranan ku Dios ta duna nos. Yes. Asina oyente, i otro siman ku Dios a pone, despues nos a tende Wendel su ultimo palabranan di klousura, otro siman ku Dios ke oyente, nos lo kontinuá ku otro tópiko sumamente interesante di bo prioridat. Miéntras bo ta para ketu riba e tema di awe, kon pa mi por hasi mehor probecho di oportunidatnan, otro siman nos ta ban trata oyente Kon pa manehá nos emoshonnan den e tempu di krísis. Des ora ku bo ta den e proseso di hasi mehor probecho di oportunidat, kon dil ku e emoshonnan? Bo a para ketu na esei? Esei bo ta yena página dies di bo revista Prioridat. Pues oyente, mi a ta bisa na spañó, No hay tiempo para mas i otro siman ku Dios ke nos lo kontinuá ku otro tópiko sumamente interesante manera mi a menshoná kaba i nos lo topa na e mesun ora, na e mesun emisora, na e mes un página di Facebook ku bo ta wak nos ku bo revista Prioridat. Ami Reniska Mutil tabata un plaser i te otro siman ku Dios su poder. Chau chau. E prioridat di e luna aki ta siña nos kon pa manehá nos emoshonnan den tempu di krísis, kon pa prepará pa e próksimo krísis mundial i hopi kosnan mas. Skucha nos tur djadumingu mitar i kuater na Radio Delta i riba nos Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur.